Bon tardi, bon tardi na tur nos televidentenan. Danki pa ta huntu ku nos den otro interesante programa Pro Info. Awe nos ta riba djaweps, djaweps seis di augustus 2015. Pabien na tur esnan ku ta di fiesta. Hip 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 hurra! Ayera nos a faya. Orlando Felipe Cuales ei ta di fiesta ayera. Basta hende di fiesta. Awe tambe hopi hende di fiesta. Pabien pronto rekuperashon pa esnan sufriendo di kebrante di salú. Palabranan di forsa ta bai pa famianan òf esnan ku a pèrdè sernan kerí. Awe tardi nos ta bai kombersá despues di ayera bo mesa cosa ta ku Is Cooper ta ta fuerte ayera basta hende ku hopi komentario komentarionan a sigui drenta te despues di programa awe tardi nos tin nos a sigui ku e siklo di parlamentarionan nos tin lider politiko di MFK. I tambe lider lider di frakshon di MFK, señor Gerrit Francisco Schotte, ku nos a bin kombersá kuné. Awe tardi, Hot, stel bo preguntanan, ku ora no konta nos kos tan largu, historia largu, pero pap, to the point. Esei nos ke. Meskos ku ayera. Kort ma krachtig. Buska bo nobo, buska bo La Prensa. Esei mi por bisa bo. La Prensa un biawe. Nobo t'ei. Buska bo La Prensa, buska bo nobo. Algun di nos patrosinantenan ku nos ke dis highlightsnan pa bo ku ora yuda bo programa. Ta parese riba bo pantaya, bo programa Pro Info ta parese riba bo pantaya di telebishon, Banco di Caribe account. Sa danki na tur esnan ku a deposita un kos pa e programa por sigui. Tambe nos ke gradisi Insel Air ariba Kòrsou, su destinashonnan nobo tambe por sierto, Sahara Casino na Curaçao Airport Hotel. Ku ora mañana nos ke ta Sahara. Bo mesa, mañan djabièrnè, happy hour ku yen kos esaki ta asina i kòrda ku nan lema ta gamble responsabel. UTS ta habita huntu ku nos, Chepi and more, Chepi i mas, El Consolador. Saludo pa Solange Lee, pa momentonan difísil, entiero hasta anochi, El Consolador. Florida Express, hiba i trese karga. E servisio ta total, Florida Express. Kòrda ku hende nan di Hulanda. Wak e numero telefon mester estan ku ke bin kas bek. Nos a komprende ku tin 150 i piko hende den un organisashon ku ke bin kas bek, bin biba bek Kòrsou. Nan por manda nan enbudelnan abou ku Florida Express, Oude Caracasweg 99. Aki na Kòrsou ta 465 52 shete shete. Seka Gino ora e parese riba pantaya bo ta mira e number di Hulanda. Ace Finance tambe ta huntu ku nos. Bo ta den pertá. Bo mester hopi hende den pertá wak un paga seguro, number di outo, wasmachine a daña, etcetera. Ace Finance Loans, uno, dos, tres fácil. Uno, apliká, dos, pasa aprobashon, tres, bai tuma bo chèk. Nan ta fia bo te ku 1500. Penshonado nan por bai. Seka Ace Finance, bo ta penshonado, un tiko mas aserka esaki bo mester, nan ta yuda bo. Interes ta bou tambe, esei ta importante. Les di músika, abo ke siña, bo yu ke siña, bo mester semper ta bon, bo ke siña viol, toka kitar, òf bo ta toka kaba, bo sa kanta, bo ke bai mas dilanti, bo ke toka trombon, saksofon, viguela, òf bo toka den mariachi, tur ta posibel. 868 25 41 òf 868 80 90. Tambe ta parece riba bo pantaya number telefonnan. Nos a kordaba tambe riba Campo Alegre Resort tambe 66 aña celebrando hunto cu pueblo di Corsou e centro di diberticion number un den Caribe. Anto pa cada 25 florin bo gasta na bar of na cushina bo mesa bay reclama na porta e lot pa bo por gana auto y mas auto y masha hopi cos cu nan ta bay rifa dia 3 di october proximo. Sa kòrda tur dia tin happy hour tambe, shete pa nuebe, shete or pa nuebe por tur dia tin happy hour ku músika, ku ambiente, damanan tei ke men di hey, total kos ta na Campo Alegre Resort. GNS Tours, sèptèmber, sèptèmber bo ta bai Alaska ku GNS Tours, nan ta regla bo fakansi pa bo. GNS Tours ta bai sinku di sèptèmber pa diesshete di sèptèmber Alaska, e tour grandi, masha masha great mes. Famia completo por bay cu ora cu ta un pais completamente distinto for di nos, bay cu cu e tapa friu pa bo conoce e kastel di ijs, pa bo bay, ah hombre, un cantidad di cos. Alaska. GNS Tours tin tambe pa bo pa november, Thanksgiving Day, Black Friday, bay cumpra barata na Merca, 24 di november pa 29 di november. Sa, tiempo di cumpra, bo mester cumpra barata. GNS Tours, 868, e number telefon ta aparece riba pantaya. Gino! Gino tene pa bo pa bo mira e number telefon of direct 5 13 41 46. 5 13 41 46, number telefon di GNS Tours. Pendiente Dubai. Otro aña nan ta bai ku tur hende por bai Dubai. I tambe nos tin GNL Auto and Body Parts of Body and Auto Parts ku ta keda na Rooseveltweg 21. Kumpra bo piesanan di outo, preis abou, kalidat, servisio ta bon. A yega container pa tur esnan ku ke ku tin outonan marka Kia, bon e otro markanan tambe, Kia, Hyundai, Chevrolet Spark. Nan tin piesa pa nan, body pa nan tambe ke men di bo auto ta dal, bo mester body wanta lodo, bo mester kiko, mas importa bo ta haña na GNL Body and Auto Parts serka Cecilia. Nan na Rooseveltweg pegá ku Palo Blanco, nan ta abrí tur dia, asta djadumingu nan ta abrí, mitar dia. Esei nan ta algun di nos patrosinantenan ku nos tin huntu ku nos. Kòrdando bo ku den studio e numero telefòn ta 671 35 22, bo por manda tambe E mensahe tambe via di 671 35 22, app WhatsApp 566 2643 of 683 50 05. Nota e number ahí. 683 50 05, bo por WhatsApp nos, hasi e preguntanan. Nos invitado awe, lider politico di MFK, señor Gerrit Schotte, cu nos ta un bon tardi. Danki pa acepta nos invitacion. Un bon tardi tambe na bo Francis y tambe Harvey awe den e programa Pro Info. Un bia mas danki pa permiti mi drenta den boso den boso cas no e horario aki Cas via cu tur pueblo di caminda Corsou. Tur caminda nan ta mira bo aki. Hulanda, Merca, Canada tur caminda, China. Señor Schotte. Sinku florin dos auto. Sinku florin dos auto. Te ainda. Kuantu auto bai kaba? Den e totalidat di e kampañanan di fundraising awor aki nos ta na di ocho i di nuebe auto. Ke men tin shete auto bai kaba. Dus awor aki ocho, nuebe, anto despues december bo ta bai tin un, dos, tres. Bo ta bai tin total diesdos auto ku Movimento Futuro Kòrsou a buta Di e forma ei disponibel pa un famia invirtiendo apenas sinku florin por bira ganadó di un di e dos outonan, den e kaso aki dos chèns, sinku florin dos outo, anto na disember e kos ta bira mas serio, tres outo, promé premio un outo, di dos premio un outo, di tres premio un outo. Nos mester kuminsá mira ki nan ku boso a hasi boso bes bon durante di e aña ki aña pasá tambe boso ta di mesun tipo di kampaña ke mi mester por komprondé ku boso ta un tiki duro pa E kampaña ta e kampaña ta otro. E aña aki nos ta selebrando e promé lustro di Movimento Futuro Kòrsou, sinku aña di eksistensha. Anto den e kuadro ei nos a nos a kambia. Anto e e regalo final pa nos klausurá e di sinku aña di eksistensha di MFK ta ku e promé premio, di dos premio i di tres premio. Esaki tur posibel danki na e formula ku nos a nos a krea ku via di Landsloterij Brièchi Nashonal kumprando e number preferí den tur e numbernan disponibel di Brièchi Nashonal abo bo bira felis ganador pa apenas un invershon di sinku florin. Awor aki 27 di augustus 2015 bo por gana un di e dos SUV-nan. Pasobra e biaha aki ta dos SUV tambe. Ke men kada biaha tin un inovashon. E inovashon di e biaha aki 27 di augustus ta dos SUV. Prome premio un Haima S5, di dos premio un mini SUV Great Wall. Ok, esei ta e propaganda ku bo no mester paga pa e awaki. Ora ku bo a kabi bisa tur e kos, mi a kopi ku mi ta hasi mi kalkulonan tur i mi ta mira ku bosnan tin un bon sèn den pòt pa asina ki bosnan por responsabilisá bosnan kampaña. Esei ta pa nos tete, pasobra eseinan lo bin bari pa bo sigur. Tòg no. Bo sa, Bernardus, nos ta trahando riba paga nos budget rutinario, pasobra MFK no ta un organisashon komun i koriente. Nos ta un di e pokonan ku den e sinku añanan di eksistensha nos tin un ofisina ku ta drei di djaluna pa djasabra. Pa bo tin un operashon asina i kaminda tin asistentenan ta trahando, bo tin un hür ku ta kore tur luna, Bo tin koriente obviamente, awa, bo tin gastunan di personal, bo tin lokual bo ta konsumí, bo tin un un operashon kontinuo, bo tin un programa di radio na e radio number un di Kòrsou ku no ta barata, pero nos tin un presensia di un ora tres bia pa siman for di sinku di februari 2013, ke men otro aña sinku di februari 2016 nos ta kumpli tres aña huntu ku Radio Mas transmitiendo tur djamars. Tur djaweps, tur djasabra, anto ya, e operashon aki tin un prijsplaatje kuné. Ke men, ora abo ta kere nos ta trahando un pòt, no, lokual nos ta hasiendo ta simplemente cover nos presupuesto, no, debe no, nos presupuesto di aña, nos gastunan di aña. Nos ta un organisashon ku tin un begroting ku ta wòrdu aprobá tur aña, anto e operashon ei ta buta ku obviamente nos tin e nesesidat di tin, ya, un struktura di fundraising nan organisá. Pero eigenlijk lokual nos ta hasiendo tambe meimei di e situashon difísil aki, pueblo di Kòrsou tin e posibilidat pa un invershon di apenas sinku florin por gana un outo. Anto esaki tòg ta algu úniko ku den historia polítiko, organisashonnan polítiko nunka no a yega na un bedrag en todo kaso di sinku florin pa abo por bira doño di un outo. Anto mi ta kere nos no tin no di diskutí mas si nos ta entregá e outonan. E outonan A wòrdu entregá a kaba shete bia, anto awor aki nos ta bai p'e di ocho i di nuebe bia ku un famia lo bira e felis ganador di un di e outonan ku MFK ta buta disponibel. E mester komprondé ku ainda mester bai tras sèn pa e kore e kampaña ku ta bin òf ku por ta otro mañana mester por kuminsá. Òf por ta un kampaña sin sèn. That's it. Por ta nos ta yega na e era kaminda ku tantu bal mi duna bo masha hopi kos den kampaña elektoral, anto por ta e partido tin sèn, nan a sera masha hopi deal ora nan ta goberná, tin fondo sufisiente pa nan por hasi dushi ku e pueblo, pero ora nan ta goberná nan ta nifiká nul koma nul. Ke men por ta nos ta bai yega na e era kaminda ku Tantu bal bo tin material ku masha hopi invershonnan hasi den tur lokual nos ta konsiderá awe un kampaña polítiko. Por ta nos ta bai yega na e era kaminda ku un kampaña elektoral ta bai juist pa e realidat ku nos sa ku e organisashon polítiko ku bo ta bai vota p'e ta esun ku ta konsistente Awe, ayera, den gobernacion, pafó di gobernacion, den oposicion, y cu hendenan no ta varia di locual nan ta papiando. Pasobra mi ta kere awe, mi ta kere tin, tin un cos cu ta haci hopi dolor na e comunidad aki, ta cu nan a tende nan escoho politico cambia asina tanto bia, varia asina tanto bia di posicion riba e mesun tema, cu tin un, tin un reproche, tin un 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 gevoel di traishon ta biba den e komunidat awor aki ke ta bisa bo kiko mi ta kansá di politika pero lamentablemente na kas no metiendo ku politika, politika ta mete tur dia di nobo ku nos komunidat i esei ta gobernashon. Gobernashon ta ora bo tin e politikonan skohe òf den e kaso aki na Kòrsou Bo tin e kaso no skohé tambe. Bo ta haña bo ku nan desishonnan polítiko, nan desishonnan hurídiko, nan desishonnan ekonómiko ta afektá bo na kas. Ok. Oyentenan na kas, esunnan ku ta sigui nos rònt mundu tambe, bosnan tur por yama nos. Nos number di telefòn ta konosí, e ta sali nanan. Bo por yama nos. Anto bisa nos kon bo ta sinti bo awe. Anto kon bo ta sinti bo Na 2012, tempu ku señor Schotte tabata premier, kon bo tabata drei, anto kon bo ta drei awor? Ma mihó òf ma mal? Esei ta djis pa nos tin un un un. Nos Un por bista, midi. un midi. Seis shete un trin sinku 22. Ora bo manda tambe e WhatsApp nan, nan mester drenta kaba na 683 50 05. Un WhatsApp fe di yera e hende a korda mi riba dje. Eh, no ora sa papia ku Yves Cooper. Anto e pregunta ta, e eigenlijk un remarke of un remarke ta, kon eh, si, kon Señor Schotte, e movimiento di bo, Movimiento Futuro Kòrsou, MFK, ta ku den relashon ku gobièrnu hulandes? Awe? Den Haag, awe. No, bon, nos no ta gobièrnu, dus nos no ta papia ku gobièrnu hulandes. Esei ta na nivel di gobernashon bo ta bo ta atendé ku nan. Dus ami por kontestá bo awe. En todo kaso mi ta bisa bo ku for di parlamento E parlamentarionan hulandes, mi ta kere den e trayecto di e ultimo tres añanan e e oí e zonidonan ku ta wòrdu mandá den direkshon di Kòrsou i tambe e otro dos islanan ku ta forma parti di e Reino Hulandes, no ta masha alentador, no ta masha amikal. Anto bo tin eigenlijk ku na Hulanda kompleto tin un situashon awor aki, un beleid di imigrashon kaminda praktikamente tur hende ku no ta un hulandes ta wòrdu tratá. di un forma Duidelijk. Sí, e ta duidelijk ku nan ta wòrdu tratá di un forma denigrante. Anto ya, esaki ta e e situashon ku nos tin tambe pa nos ku ta forma parti di e Reino Hulandes ku no tin un diferensia. Si e marokano ku e turko ta wòrdu tratá malu na Hulanda, nos ku ta forma parti di e Reino Hulandes nos sa ku nos tambe ta wòrdu tratá di e mesun di e mesun forma òf por ta mas malu mes. Sí, esei ta e situashon ku nos ta biba den dje. Bou rato Mahoma. Mahoma bon tardi. Bon tardi señor Materna. Bon tardi señor Bernardo. Bon tardi. Bon tardi señor Gerrit Francisco Schotte. Bon tardi meneer. Señor Schotte, e pregunta dje un rato tabata kon ta sinti awe ku presencia di meneer Schotte na e programa Prohibo. Awel, ami ta sinti koki tur dia. Anto awe bo ta mira e positivismo p'ei. Ante di dos tano, señor Scott por duna gobierno un tip, paso si un partido MFK ta regala un auto tur luna na un pueblo, anto lo mester conse cu gobierno cu nan tambe tin cu haci nan trabou. Nan tin cu haci nan les. Ta bay paga nan sinta e doctorados ki tipo lo nan tin. Pasa un bon tardi. Ok. Ok. Mooi palo. Bon ja, aparentemente awor aki, bon, retornando back for di Parlatino, siman pasá ku reunionnan fuerte over di lokual ta bai akontesé den e próksimo dianan, sigur na Fransia na desèmber ku e reunion grandi over di kambio klimátiko. Retornando back kas for di e trabou ei, ja, bon mi ta kere Kòrsou ta den un tenshon Adishonal, nos ta den un tenshon, un strès ekonómiko pa mas ku 31 luna largu kaba, pero mi ta kere e strès di problemanan ku ta surgiendo den organisashonnan polítiko a kuminsá bira eigenlik e e kos ku ta beza strès tur hende na kas. Nos ta bibando den un un gobièrnu, a nos bot'é asina aki, asina instabil ku Den transcurso di tempu kalke problema interno di kalke un di e organisacionnan aki ta refleha bek den e comunidad como un problema cu ta buta paro na gobernacion. E nada mi kier a yega cu bo. Awor aki tin un problema latente cu hopi hende no ta kere cu e ta latente, pero e ta latente den e partido Pueblo Soberano cu ta gobernando awor aki, cu ta menasa. Mi ta bisa e manera ku tur hende sa, esunnan ku no sa un sa, nan ta sabi awoki. Nan a ofresé e hòmber shete shen sinkuenta mil pa e basha gobièrnu abou. No por enkontrá mi ku hòmber, pero shete shen sinkuenta mil, si e kos mester pasa, si gobièrnu mester kai. E bedrag ei ta sona. Konosí. E bedrag sona konosí, shete sinkuenta mil. Harvey kwam. Un djende nan mi ta bisa e e direkshon, e parlamentarionan ku ta den e koalishon aki. Nan a ofresele 750 mil i e por sigui bira mas tantu. Si un gobièrnu kai awor aki te kon leu partido MFK ta kla pa manera nan ta bisa lei. No, mi ta kere pueblo pueblo su sentimentu no ta pa lei ningun gobièrnu. Pueblo ke elekshon awor aki. Pueblo ke elekshon adelantá. Dus MFK eigenlijk no ta konsiderá na niun momento di bai trata na forma ningun gobièrnu nobo durante nan proceso cu motibonan interno pakico nan gobierno lo por cay. Y eigenlijk no ta cumbini nos cu ta den, of tenminste nos di MFK, pa e gobierno cay. Eigenlijk nan tin cu zette uit nan periode pa tur hende por huzga e sistema uno di e coalicion cu no ta funciona. E kombinashon awe di tur esnan ku ta partisipando den e gobièrnu aki pa niun hende un gañá bo mañan den un kontienda elektoral ku mañan eigenlijk m'a goberná tur tempu, m'a goberná e último tres aña i mei, pero nan un chèns atrobe pasobra eigenlijk mi por e mihó pero tur un chèns mi no a haña. Partidonan ku tin hustisia, ekonomia, manera Partido Pais, mi ke men e feit ta ku Nan no tin un plan. Anto, whatever plan ku nan tabata tin ku nan a buta den implementashon, a frakasá. Pero, mi ta bai mas leu. Un ta nan so a sinta traha e plan. Ta VBC, Kámara di Komèrsio, vakbondennan, tur hendenan ku a sera nan mes den Renaissance na òktober 2012, ku a drenta den e, kon nan yama e ko? Diálogo Nashonal. Pa yega na un consensus, nan a firma, segun mi nan a firma mai tres bia nan a firma protocol cu otro. Pa nan conhuntamente a hinca e plan macroeconomico, micro macroeconomico cu awe ta den ehecucion. Anto wak unda nos ta awe. Un economia paralisa, cu nos a bisa nan, eh. Cu bo subi e OB di seis pa nuebe por ciento bo ta bay mata economia. No, nan di cu nos no ta berdad. Tami tin dokter titel. Tami tin titulo di meester in de rechten. Tami ta dokteranders den tur locual nan a studia. Bosan no sa ki bosan ta papiando, Schotte. Ate awe, e ta un realidad. Puntra un comerciante kico su benta ta awe despues di e tres añanan cu e gobierno aki a bin ta goberna. E ta bisa bo, ora mi conta, Mi por tel op. Mi ta ketu bai den men. Kiko ku mi hasi? M'a trata di baha gastu. M'a baha mi personal. Ayera mi ta drei mi toko ku binti hende, awor aki mi tin un personal di nuebe hende. No opstante ku mi tin diesun hende riba payroll ménos, te ainda mi no ta kom rònt. O dikon nan ta bisa ta bo gobièrnu lo mester a okashoná tur No, e konan? señor Bernardes, e disko ei a raya kaba. Despues di tres aña gobernando, bo por sigui papia di skòt asi? Ban serio. Solo a sali robes, Schotten su falta. Awa sero kai di mas na fuik, Schotten su falta. Warda, riu a desborda. Pa prome luga nos no tin riu. Pero el a desborda na banda bou. Ta Schotten su falta. No, wak e disco ei ta raya. Nan tin tres aña ta gobernando. Awor aki, laga nos ta serio ku otro. Tur lokual nan a hinka den implementashon Lei di Seguro Mediko Básiko. Mal pasá. Nos a bisa nan na 2013, no pasa e lei, e lei no ta bon. Pero ya, ora interesnan ta cruza den trahamentu di lei, caminda cu, magina bo un gobierno traha un lei asina bon di un seguro medico basico, tende ki mi ta bay bisa, general. E base cu bo ta start, bo ta paga un prima obligatoriamente via di ley, anto den e cuadro di e ley general aki, bo tin tur cos cu un ciudadano ta verwacht di tin danki na un proyecto di ley cu ta ampara bo, tur hende cu ta biba den e pais aki ta ampara bo cu lo basico. Bo ta magina bo Eurici cu e interesnan di e podernan cu a drenta den e gobernacion, Pa a zòrg ku e pakete a wòrdu trahá di e manera mas malu, ya asina e bolo i fonan den sektor privá lo a keda bibu pa otro seguronan. Wak, no ta kumbiní niun hende ku un lei di seguro médiko básiko a wòrdu trahá di e forma manera mester ta. Ken penan den seguro a influensiá? Bon, tin hende ku a drenta bira minister pa seis luna despues sali bèk. I nan ta drei un kompania di seguro. Bo tin ku puntra bo mes ta kua interes nan a zòrg pa a prepará un lei asina malu ku awe tin konsekuensha asta di bida di hende. Poko di tabata tin un situashon na mi na mi share ku bosan. Un tata ku pèrmit ku seguro médiko básiko, su señora, esposa, ku pèrmit sin seguro médiko básiko, konsekuentemente embarasá, yu a nase prematuro, un yu ku ta nase sin un seguro médiko básiko. Esei ke men prematuro mester bai den kuveuze. Kuveuze ta kostra entre 1500 pa 3000 florin pa dia, pero nan no tin seguro. Ki bo ta kere a pasa? Ni den e lei ku nan a repará no tin un klousule, Francis, ku uit humanitaire redenen e lei por ampará un situashon kaminda pa rasonnan humanitario e kuido médiko ta take care di dje. Un diskushon a start ke mayornan na hospital kon ta bai paga e tratamentu 60 dia ku veuze di e baby. Sí, pero no ta esei di diskushon. E diskushon ta ku nos ta bibando den un pais kaminda babynan ta nase, anto pasobra den e lei di reparashon nan a hinka ku tur hende ku nase despues di novèmber 2014 no ta kai den seguro médiko básiko, awor aki bo tin yunan ta nase sin seguro. Harvey, Francis, pueblo di Kòrsou, ta kon bo por tin un proyekto di lei pa supuestamente mehorashon di bo seguro médiko básiko kaminda bo a bai paga mas prima, ba haña ménos kuido pasobra ta tur dia Ben Whiteman ta tòrnu na e pakete di lokual e seguro ta na bo, anto de paso e reparashon di e lei ku nan a bin pa amendá e fayonan hasi el e mas pió. Ma e pregunta di Klein Semigil riba esaki mes, Kiko ta e solushon segun señor Schotte pa e lei di AOV? Ku seguro básiko ku tur e kosnan aki. Término medio, término kòrtiku, lamentablemente aseptá ku si nos no bira un komunidat di 300.000 habitante, kaminda ku e gran mayoria ta e forsa laboral entre 18 pa 35 aña, bo no por repará e fondo aki. Pasobra esnan ku a yega edat pa call up riba e ley di riba e fondo di aov y tambe riba e fondo di salubridad ta mas grandi cu e forsa laboral yong cu ta mishi menos cu e fondo di salubridad publico y tambe esun di aov. Ke men e solucion termino mediano largo ta engrandece bo poblacion cu bo ta yega na un totalidad di habitantenan di 300 pa 350 mil habitante biniendo cu un proyecto di ley di imigrashon, na promé lugá bo ta logra atraé bo yunan di tera ku ta mas o ménos 150 mil pafó, kreando oportunidatnan bèk na kas, retornando bèk kas ku barionan nobo, energia renovabel, energia pagabel, dor di esei energia renovabel, proyektonan ku ta atraé kuponan di trabou grandi, manera proyektonan grandi manera un sambil ku mi no ke mi no ke broma, pero for di Tempu di Shell, e úniko proyekto grandi ku bou di un dak por ampará un kantidat di mas di mil kupo di trabou, ta e proyekto Sambil. Verder den e último ochenta añanan, nada similar no a tuma lugá. Bo tin un sneak peek pa mi di si kalke kos MFK bin kiko ta kiko den ki direkshon nos por mira? No, na mi kaba na término korto kiko e solushon ta pa e seguro médiko básiko. Hisa un telefon. Como e prome minister di e pais aki i yama e seguronan grandi cu ta sigura shete ocho miyon hende, Allianz, Bupa, bo tin un par di e monsternan grandi afonan cu nan portafolio ta un portafolio cu facilmente por duna 150 mil habitante un karchi caminda abo ta bay paga sigur un prima mas abou via di un proyecto di ley anto cu un karchi cu ta duna bo un coverage hopi mas amplio di locual Awe nos konosé. Ya kaba ta konosí pa hendenan privá ku den nan den nan famia a tuma un desishon por ehèmpel di ta sigurá na un kompania manera Bupa. Bupa ta un di e seguronan grandi, inmenso eifonan ku den nan portafolio E vergrijzing ku nos tin den e portafolio di SVB no ta mesun kos den nan portafolio. Ku e 150 mil habitantenan aki, e vergrijzingsprobleem ku nos tin den e portafolio di SVB no ta e problema ku nos tin aki nan. Probablemente nos lo por duna via di un proyekto di lei un prima mas barata i duna bo pueblo di Kòrsou un karchi ku mas coverage. Anto un coverage, warda, ku ta na bo uitzending tambe na tur e paisnan ku nos tin awe un relashon kuné. Hulanda, Colombia, region sur americano y por ta hasta Merca pa un prijs mas barata. Esey ta termino corto. Ora nos caba di crece den e proximo sinku dies añanan na un capacidad di 300 pa 350 mil habitante, si acaso SVB ke bay hunga e rol atrobe di maneha e fondo di salubridad publico, anto nos vergrijzingsprobleem a wordo opgelost door di un crecemento di nos poblacion y cu e forsa laboral ta esun di 18 pa 35 aña esun mas grandi, SVB por tuma e rol ey bek na nos fabor. Pero mi ta kere e experiencia cu nos ta bay tin cu e compania internacional cu lo duna nos e coverage di seguro medico ey ta bay ta asina fabuloso y Eficiente cu por ta, nos ta laga SVB simplemente ta un administrative buffer mei mei di e seguro grandi aki cu nos lo, ami ta considera cu nos lo tin cu sluit nos mes aan n'e momento aki pa mi tin un solucion na termino Puede corto ser pa. porque men señor Schotte tambe bo ta einan tambe ta bo por subi e E AOV tambe, di 800 pico pa mil. No, e AOV cu e seguro medico basico ta dos cos separa. Sí, pero E punto ta cu por e dos subi, por fondonan subi aki. cantidad di hendenan ta nifica cu bo ta subi tambe e e e e E aporte na e fondo, Ah, claro, claro, no. claro. Sí, sorry, m'a comprende bo robes. Cu door di engrandece bo poblacion tambe, anto vooral den e edad di 18 pa 35 aña, ba soluciona e problema di bo solvabilidad di bo fondo di AOV, pasobra Esei ke men ku 18 pa 35 aña, esei ke men ku bo tin mas o menos un 20 pa 25 aña di un un generashon ku ta stort, ta stort pero no mester di kobra pasobra nan edat di penshun ta way back pa yega na dje. Trouwens. Ta mas di 50 aña ku bo ta duna, 18 pa 35, 20, 25 aña, te na ora nan tin ku yega na edat di penshun, ta mas o menos entre 35 pa 40 aña promé ku nan ta bai kobra for di e fondo. Ke men, bo tin 40 aña di tempu ku bo ta replenish bo fondo di AOV. Francis, bo tin e zuiver? Bon, meneer. Ban rato Marchena tin sinku pregunta pa bo señor Schotte. Sinku Marchena, pregunta, ok. Marchena, bo preguntanan. Bon tardi señor Schotte. Bon tardi meneer. Pregunta numero uno. Dime. Tin un dicho den kaya ora ki ta bisa ku e partido ku ku ta bai gana elekshon ta e partido ku priminti e pueblo ku ta marka tur e strepinan riba kaya pone lus pa mihó pasobra hendenan no ta sali kas, ekonomia ta drai malu djis pa motibu ku e kosnan no ta kana. Anto tin e bario di Marchena mes tambe ku ta blo warda nan pasa un tiki asfalt, nan sigui pone un tiki asfalt mas. Koi ta bèrdat? E partido ku primiti a kohe por gana elekshon? Number dos, MFK no ta gana elekshon, e otronan ta pèrdè. Asina mi a tende ayera. E kos ei ta bèrdat? MFK lo no bai gana, pero ku e otronan ta pèrdè? Number tres. Aparentemente tin un héroe nobo den Kòrsou basta dia pero pueblo no ta agradesido na dje. Ta señor Monk, el a hasi skol por nada. Anto pueblo no ta agradesido pasobra ni riku ni pober no ta reakshoná riba kon bon nan a bai dilanti dor ke skol a bira por nada. E kos ta bèrdat? Nashonal no ta traha ku MFK. Esei ta number kuater. Awor e kos ei ta bèrdat? Awor, number sinku, MFK lo traha ku Frente. I MFK lo traha ku Omair Rey Flanke bin ku un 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 Partido? partido? Mi ke Ok. tende esei. Ok, danki. Ok, nos ta pon un korte komersial kortiku. Señor Scott ta bai chance i pensa pa kontestá. No, no, mi tin e kontesta Sinku nan kla aki. Sinku pregunta mesora. Mesora, mane sinku florin dos auto. Babo break komersial. GLS Tours ta aparesé riba pantaya tambe. Kòrda ku ta di babo Thanksgiving Day november y cambio di aña. Bo por bay fe di 23 di december New York bay drenta 2016. TNS tur su numero telefon direct 5 13 41 46. Ban pe break saca Gino. Gino bini back. Semper den contacto unda cu bo ta. Chat, app, surf, talk, whatever you want. More coverage, more data, more benefits, more options. Mas style, mas swag. Hey, Jiffy is more. Jiffy is more. Comunicacion sin restriccion. Rent reliable, up to date. Jiffy, Jiffy is more. Jiffy semper bo ta score. Jiffy gives you more. Have an enjoyable flight and relish the extra comforts and special discounts with Insulair. Book your ticket and become a member of the new frequent flyer program, Insulair Star Miles. Save Insulair Star Miles with each and every flight. Exchange your miles for great advantages and privileges. Open your Insulair Star Miles account online and check fly-insulair.com for any additional information. Insulair, reaching higher. Nan sa bisa ku bida ta un paréntesis di e ineksistensia eterno. Nos tur ta eksperensiá diferente ruta di dolor i goso den nos bida, pero nos niun lo no keda pa semper. Pa mas ku 25 aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerinan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe. El Consolador. Slot machine moderno, mesa agradabel ku ta paga. Sí, Sahara Casino. Gana ku poker, roulette o blackjack na Sahara Casino. Slot machine ku ta keda basha i tambe sports betting na Sahara Casino bo mester ta. Yega i gana na Sahara Casino. Kurason pa komunidat, 30 aña Refineria Isla, masha pabien! Bek den bo programa Pro Info. Masha reaccion mes. Nos ta conversando cu Gerrit Francisco Schotte, lider politico di MFK. Parlando bo no lubida ariba Campo Alegre su dia sigui, dame shete pa nuebe tin e happy hour. To cada 25 florin bo gasta na bar of na cushina, ni otro caminda. Bai porta ku e faktura, reklamá bo lòt pa dia tres di òktober bo tambe ta den e tómbola bo por gana outo i mas outo ku yen premio mas ku nan tin. Nos ke kòrda bo ku e numbernan di app ta 683 50 05, 683 50 05 òf 566 2643. A bin diferente Si, mi tin anotá aki. Sí. Sinku pregunta. Preguntanan, sinku preguntanan. Mi ta bai mesora den nan. Awor mi a kere bo ta bisa kada bintisinku e lo gastá bo ta haña un deskuento den otro un koya. No, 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 no. Bintisinku florin bo ta bai porta. Ok. Tende, promé pregunta ku Marchena a hasi ta, e partido ku primintí marka strepi i buta lus ta gana elekshon? Ami ta duda. Tráfiko. Ami ta duda. Koi, en todo kaso den mi manera di Wak i hasi politica, ami no ta primintí nunca nada. Ah, no, no, ami no ta primintí nada. Pasobra den e sistema di coalicion democra-, Bon por primintí e nada. sistema democratico parlamentario aki, bon por primintí nada, pasobra bon por ni primintí cu ta bo lo goberná. Ta esun cu perde tin mas chance di bira yabi pa forma un gobierno. Ke men, primintimentu no ta insistí. Awor, ami por tin compromiso sí cu mi pueblo. Compromiso sí mi ta kere den dje. Awor, si mi yega caminda mi tin cu yega, mi por tin cierto compromisonan cu mi comunidad. Awor, cu si strepi cu luz ta bay haci e diferencia, ami ta duda. Ami ta kere cu nos comunidad awe tin hamber di juist no pidi nada, no cana mendiga, no cada puntra fabor, juist un pueblo cu ke decentemente, honestamente gana su pan di cada dia. E ke un pais progresista, desaroyando su ekonomia pa e por tin su labor, su trabou, kaminda e ta bai laborá tur dia, e ta duna su kontribushon, fin luna e ta kobra, e ta kuida su famia, e ta kria su yunan, e ta hasi lokual e mester hasi. Anto lamentabelmente ta esei ta e Kòrsou ku awe nos tur ta anhelá, anto nos no tin. Segun mi esei ta e kompromiso mas grandi ku kalke organisashon polítiko. Anto den e kaso aki ami komo lider polítiko di MFK ta konsiente ku ta esei ta e labor inmenso ku ami tin. Esei ta e promé pregunta. E di dos ta, otronan, no, ke men no lo tin un ganadó, pero ta e otronan lo pèrdè. Wak, den kalke. No ta gana, ta e otronan ta pèrdè. Sí, pero wara, den kalke kontienda di un kompetensha, esun ku ta pèrdè ta pasó otro gana. Ke men, sikológikamente no laga niun hende brua bo. Pa bo tin un pèrdèdó ta paso tin un ganadó. Awor, den e pais aki mi ta bolbe bin bèk na e diskushon di reforma. Si no bini un reforma demokrátiko den e pais aki, ba gana, pero tòg ba pèrdè. Ante esei sí no por. Hende loko nos ta. Nos ta bibando 60 aña largu den un pais. Wara, wara, Francis. Hendenan ta vota, anto siguiente minta. Juist e deseo di pueblo No ta, no ta deseo. E deseo ku pueblo no ta tin, ta esun ku ta gobernando bo pais. No por. Pero ami tin miedu di un otro. No por. Ami tin miedu di un otro. Mi tin miedu ku e deseo di mi pais. Hulanda disidí ku no ta pasa. No, esei ta otro un konvikshon ku ami ku bo ta diskutí aki rato off air. Pasobra den un pais kaminda un pueblo ta uní, Ni un derde no por drenta buta nos dos pleita ku otro. Anto, mas di sesenta aña largu, nan ta drenta meimei di nos buta ami ku bo pleita ku otro. Anto nos ta e mesun koló, nos tin e mesun deseonan, nos tin e mesun metanan, nos tin e mesun ke. Anto e ke ei, niun hende no tin mag di saka nos for di fogo. Awor warda, hende loko nos ta, e gainan ku ta hasi politika. Ami ta bai un kampaña elektoral, Gastando pa mi por reach mi pueblo, kiko mi mensahe ta? Pero e forsanan skondí tras ku a komprondé kos mihó ku mi, ta para wara tur hende hasi nan show, anto e ta bin kumpra un gadó. Bo ta komprondé hende loko nos ta? Ami ta mas loko ku bosan tur. Paso mi ta praktiká un polítika ku mi sa ku mi no por tin ni e garantia di bisa mi pueblo ora m'a gana ku maña mi ta goberná. P'esei, 32 luna pasá m'a bisa mester bini un reforma den nos demokrasia. Abo tin ku skohe bo prome minister pa nunka mas den historia di bo pais politikamente e pèrdedó no ta esun sintá ta goberná abo. Anto tumando desishonnan ku ta bai buta abo i su famia no pa kuater aña den problema, pa e próksimo kuarenta añanan nan i kabo den un situashon ku bo por sali. Pero ban bèk na ego. Ke men, e di dos pregunta, Marchena, masha simpel. No ta, sikológikamente nan ke bende bo un kos ku no ta bèrdat. Pa bo tin un pèrdedó, tin un ganadó. Ke men, esun ku a pèrdè ta pasó otro hende a gan'el. Di tres, tin un héroe nobo, el a puntra ku Simon ta un héroe nobo, mi sa, por ta den pensamentu di nos tur, Bo tin un héroe. Si e meneer ta pensa ku Monk ta un héroe pasobra el a hasi onderwijs por nada, en todo kaso e implementashon di dje awe dor di e gobièrnu aktual awe no ta sinti ke ta por nada si. Pasobra ora collegegeld a subi na universidat awe kos a bira mas pió. Muchanan ku a paga dos bia e bedrag, e tarifa a subi dòbel pa nan master degree. A resultá ku na aña 2014 nan no haña lès. Anto nan a pèrdè nan sèn tambe. Esei ta mas èrg. Fakultat Tékniko di Universidat di Kòrsou, nan a paga e kolegegeld dòbel, e preis nobo, pasobra Gabinete Asjes a subiele, anto e pober studiantenan no haña nan lèsnan pa nan master degree. Esei Ta e efecto di e decisionnan cu den implementacion awe e pueblo no ta sintiendo cu nada no ta por nada. Dus, enseñansa ta menos accesibel awe bou di implementacion. Anto pa straño cu por ta zona, asignatura di Pueblo Soberano. Cuater, Nacional no ta traha cu MFK. Mi sa. Pero e era, un cos mi por bisa bo, E era ku un pèrdedó den un elekshon ta bin bisa un pueblo awo ku ken e ke traha òf e no ta traha, ta bai pasa pa historia. Ora nos reformá e pais aki, su demokrasia, e pèrdedó ta sintá garantisá riba banki. Kaminda ta hor thuis, pasobra hende no a dun'ele su voto di konfiansa. Ke men, pa un hende Wak, bo pèrdè tur humildat. Un lider polítiko awe ku apenas tin 5% di e votadó eifonan su konfiansa, ku ta papia ku e ke òf e no ke. Maginá bo, ami tin mi organisashon polítiko awe, despues di elekshon 2012 tin kasi 20 mil voto. Sinku asiento. Anto ami n'ta papia asina. Ami n'ta papia ku hende, ami mi ta traha ku Harvey, mi no. No, ami no ta papia asina. Mi no ta papia asina. Mi no por papia asina tampoco. E no ta den mi ser, e no ta den mi manera di ta. Pero ya, ora, como ta bisa, Ali morto ta den trai porta, bo ta cuminsa haya yen grito straño. Ken a puntra awe pa nos ban papia di forma un coalicion nobo? Pueblo ke un cos, eleccion adelanta. E coy pueblo ke? Abo ta tende riba caya, ami ta tende tur dia. Pueblo ke p'e gobierno ki bay cas, anto pueblo ke redefini su escoho. That's it. Sinku. MFK lo traha ku frente tanto Omaira Leeflang. Wak, ami por bisa, mi ta helderziender. Mi sa ken lo saka. Un kos si mi por bisa bo. No bai tras di lobonan bistí ku kapa di ta un obeha. Pasobra nan ta tei tur tempu. Nan ta minister di enseñansa, nan ta minister di transporte i komunikashon. No lubida ku nan ta ta ke pa Enseler nase. E hulandes ta tin man riba nan kabes pa DAE a keda e úniko kompania di aviashon den aña 2004, 2005. Ta prohibí pa lubidá asino ku tin hendenan ku awe a kue asiento ta lanta partido nobo, pero ta hendenan ku a goberná dieseis aña largu e pais aki. Anto hinka nos den e debe nashonal kaminda nos mester a entregá outonomia pa nos por a sali for di un parti di e debe, e 80% di e debe. Anto ora nan a bende bo ku te debe nashonal aki, ora bo resolvele, òf en parti bo resolvele, te esei ta bai ta e garantia di un progreso ekonómiko, si, e frigidair ku lo a yena outomátikamente, tampoko no tabata bèrdat. Ata e leinan di konsenso nei, nan a funshoná? No, nan no ta funshonando. I nan no a yena bo ijskas tampoko. Ke men wak, Ami ta kere ku pueblo mas bien tin ku make sure ku ora e ta ehersé su derecho di voto, en ta kometé fayonan ku lo e por arepentí. mañan di dje. Verder, mi ta kere ta na huisio di kada ken pa na un dado momento depositá nan voto, anto despues nos lo weta kon e repartishon di e deseo di pueblo a tuma lugá. Mi tin un penshonado no di otro banda na liña basta rato ki ta wardando p'e hasi un pregunta. Sigur, sigur. Otro banda bon tardi. Bon tardi, señor Scott bon tardi. Bon tardi, meneer. Señor Bernardo bon tardi. Ai ketu. Señor Scott, scucha bon kico un penshonado a di. Señor Scott ta conoce un schommelfonds. So, SVB ta un schommelfonds. Un no tin semper haci nada den kico bo haci. BZW tambe a bay aya. Nan a gasta tur placa. Waki ta remedi Vererico. E pensionario tin coge anto. M'a manda mi slip pa tur 21 miembros. Ta ki ta pasando na SVB? SVB ta den rood. Ki dia Señor Scott nan ta papia hopi, hopi chocolate, hopi scuma sin nada bini. Pa mi, para bon, nos ta haña tur partido. Nos haña, awor aki nos un set di profesional tin ta tras Señor Scott. Un set, hende cu bo no a vota p'e. Ta ki ta pasa na Corsou aki, Señor Scott? E ora kiko nos tin ku hasi? Un kaminda jardin tin, Abner ta yega te algun springspringadu bula den e kaha. Un ne, awor ki ta bai pasa? Abner tin ku haña e plat pa mashanan. Kòrre Scommel Frans bia pasá, Bebe Royal Nessa pabia a bai 360 mion te awe nos no sa ka paga e tempu Israel del anoinan. Paso felisitat mi ke kontes. Kiko ta Scommel Frans? Masha danki. Danki, otro banda. E Schommelfonds ta tur e fondonan butá banda di otro, anto si tin un deficit den un di nan, anto den un otro un fondo tin solvabilidad ku SVB por hasi uso di e fondo ei, e ta fia e otro un fondo, anto ta replenish e back despues. Anto esei ta e Schommelfonds pa e por trata na hasi. Pero e meneer tin rason, pasobra na final e sifrasnan ta keda marka kòrá. Pasobra e seguro médiko básiko kaminda Gabinete Asjes, e koalishon di 11 miembronan awe ku ta forma e gobièrnu aki, e proyekto di lei ku nan a pasa, nan no a remediá e situashon ku tin den e fondo di salubridat. E solushon ku nan a trese na mesa no a lòs op e problema. E fondo ketu bai no ta solvabel. Ke men, te na ora bo por schòmel den e fondo, fiando pa bo dèk un défisit di otro un kaminda, e fondo ku tin ku produsí mas pa por paga bèk esun fondo ku nan a fia for di dje, e no ta susediendo. Ke men tin un défisit, e meneer tin rason. Pero atrobe, wak, ami nan a tumba mi for di e lokual ku nos tabata bezig kuné. Nan a hòrta, nan a kumpra asientonan, nan a bin ofresé tres miembro di mi parlamento, di mi organisashon, tambe sèn pa bai ku asiento. Nan tres no a tum'é, e otro sí a tum'é. Cleopa tambe a tum'ele, el a bai, el a tumba e gobièrnu, nan a bin ku e deseo di forma un zakenkabinet. Defunto Helmi Wiels di e e semper a bisa ku e ta anti zakenkabinet. Wiels a kambi'ele hasi'ele takenkabinet, ku ta mes un zakenkabinet, un gobièrnu di profeshonal. Ata e profeshonalnan. Ta bon pa pueblo weta kiko ta e efekto di gobièrnunan ku bo no a vota p'e, gobièrnunan di e profeshonalnan, anto weta e resultado di nan akshonnan. Ta esaki nos ta bibando den dje. Pasobra aparentemente ta e úniko manera pa nos wake up. Nos wake up i realisá nos mes ku nos no por permití mas nunka di laga hendenan ku bo no a skohe goberná bo pais. Nos a haña Betrian, nos a haña Hodge, nos tin Asjes awe, wèl esaki ta konsekuensha di un demokrasia frágil kaminda di un manera masha sutil, fásil, Bo por kue gobièrnu, kue poder, goberná, kuida bo grupitonan, anto pueblo di Kòrsou e masa ta esun ku ta sufri. Masha hopi pregunta mes, masha masha hopi pregunta señor Schotte. Tin hende ta, mi ta bai den algun di nan. Un ta puntra kon a para ku reforma, ta lokal mi tambe puntra ora atei, no un so, varios mas. Otro ta puntra, ora mi rato ke manda nan pasobra ta hopi pregunta mes. Otro ta puntra ki vishon señor Schotte tin ku por drai bek por ehempel e aspekto di 65 aña di penshon hacia 60. Kiko bo ta pensa tambe di, nan ta puntra di puntra Schotte kiko e ta pensa. Ah no, esaki ta otro kos tambe, bo a papia di e shen florin nan di sigui di lastu votashon. Kua para ku esei? Tambe nan ta puntra kiko bo ta pensa, por kita of por hasi kambio den enseñansa liber? Bon. Masha hopi pregunta mes. Bo ta bo ta tira e pregunta despues bo ta bisa minuut nan a kaba. Si, minuut nan a kaba. Bali e. Kual nan bo ke kontestá? Reforma awe mas ku nunka. Reforma ta interesante. Reforma awe mas ku nunka e ta biba ku nos no por sigui biba den e situashon demokratiko ku nos ta. Ke men ora bo putra mi kon e ta, tur dia di nobo nos ta bibando e realidat ku mester bin un kambio den e sistema demokratiko. Bo por sigui haña bo ku sistema di koalishon, bo mester skohe bo prome minister, bo mester por ta asta skohe bo parlamentarionan a base di voto popular. Ya asina i tin un preshon riba e parlamentario tambe p'e aktua anto e no varia. Pasobra bo ta grita kinanan bo ta kontra legalisashon di marihuana, despues lei di marihuana ta drenta den parlamento bo ta vota pro. Un parlamentario awe ku ta haña un kab'é boto danki na su lider anto ta drenta den den parlamento, un ta sinti e preshon pa e mantené su palabra ku su organisashon polítiko a benti fonan i a buta ku tin konfiansa den dje. Ke men mester bin un reforma i tur dia di nobo bo ta weta e pakiko tambe ku tin ku bin un reforma. Vishon, drei bek, 65 aña, 60 aña, mi ta kere nos a kontestá esaki dor di bisa ku e solushon ta dor di amplia bo base di bo poblashon. Ora bo hasi esei bo por ahustá bek bo edat di penshon. Pero, di otro un banda tambe por ta analisá, no? Pasobra awe ora bo yega edat di Esei 60 ta nifiká aña, habri. bo ke bai sinta na kas tampoko den un wigstoel ta move bai bin. Ke men Pero tin esei ta hende nifiká ke habri, traha. esei ta nifiká habri, habri pa mas estranheronan drenta bin No, biba. esei bo bisa bo. Ma bisa bo ora te atraé bo 150 mil habitantenan yu di Kòrsou bèk bin Mi bo último tera. pregunta mesora tambe ta esei. Osea, hopi ta puntrando ki dia ta duna nan chèns tambe di vota na e nan Hulanda. Mi no sa si esunnan ku ta pafó sa realmente kiko ta pasando na Kòrsou pa nan por ta konsiente pa nan no kabi bende mi pais. Ku proinfo ki nan ta esa hopi kos. Magina bo bo ta na Hulanda awor aki anto bo ta kompletamente doktriná dor di e mensahe ku e hulandesnan ta papia over di nos akinanan. Bo ta pèrdè bo pais mas lihe ku ayera. Ok. Bo ta pèrdè. Mi sa, pero tin hopi ku ta wak proinfo, nan Mi ki no sa. sa ku ta tur ta wak proinfo. Esnan ku ta afó Ta biba afó ku lo por tin derecho di vota? Mi mi no sa. Bo tin bai kore kampaña i afónan. Awe bon pasa e kos ei. Hulanda ta dòk sèn p'esun ke ke ta kore un kampaña mas fuerte na Hulanda. Korekto. Kòrda bon, ta sèn strañonan ta drenta kinanan, konvensé hende, kumpra asiento ku mi sa di unda e sèn ta bin, pero en todo kaso mi sa ke ta bin for di kaminda tin rekursonan Sin barí, sin fondo. Nos invitado djawe, lider politico di MFK y tambe e ta miembro di fraccion di MFK den Staten, Gerrit Francisco Schotte. Danki na tur hendenan cu a yama y tur hendenan cu a manda for di Hulanda masha hopi informacion, masha hopi cos. Bo mesa, nos yega na final. Mañana Dios kier nos ta ricibi otro parlamentario, ta lider di man, Hensley Koeiman, cu nos ta combersa cu ne mañana Dios kier den bo programa Pro Info. Danki, cuida curpa, te mañana. Mañana nos ta papia chines. CBA Television, bo canal, e canal di pueblo. Scarlet connects you. CBA Television, bo canal, e canal di pueblo. New Day, e programa tan gustá i mirá pa grandi i chikí rònt mundu. Entretenimiento, alegria, informashon i reseta. Bo no por pèrdè niun dia di New Day. Djaluna pa djabièrnè ocho or di mainta, ku ripitishon dos or di mèrdia, aki na CBA. Bo kanal, e kanal di pueblo. Dal bai! CBA Television, bo kanal, e kanal di pueblo. Televidente, bon tardi, bon bini na nos programa di Avance di 6 or di atardi. Awe tabata e prome dia pa e pa nos muchanan pa e aña eskolar 2015-2016 i mirando ku Bos di Hubentut su prioridat ta e mucha i e hoben di Kòrsou, na nomber di Fundashon Bos di Hubentut Rachel Hawker ta deseá tur mucha i hoben éksito pa e aña eskolar. Hawker ta spera ku e aña eskolar aki ta un uno di positivismo. Awor ta seis or nuebe or di anochi.